So umbuzo apha uyasibuza uba what is the place value of 3 in 654.213? So lo mbuzo uthetha ukuthini? Uthetha ukuthi u-3 kwela nani ukwindawo yesingaphi? So ukuze siyenze loo nto masiqale ndiyibhale le number phantsi, ndizayibhala ngeekhala ke ezahlukeneyo. So sino 654.21 elokugqibela ibe ngu-3 ke ngoku. So sino 654.213. So siyayazi uba kwenzeka ntoni kwi-left ye-decimal point. So siyayazi uba lo 6 ngubani? Ukwi-hundreds okanye 10 to the second. Into efanayo ke nala 100. Qha ndibhale kancinci mandizoyibhala apha ngaphantsi. So lo 6 siyambona uba ukwintoni ukwi-hundreds okanye ukwi-100th place okanye ubuyafuna kungayibhala ngoba uku-10 to the second place. Le 500 yena, lo 5 I mean ukwi-tens okanye ukwi-10 to the first. Lo 4 yena ukubani? Ukwi-ones place efana nabani? Efana no-10 to the power 0. And then ke ngoku siye kwi-right kwi-decimal point yethu. So lo 2 representa ntoni? Lo 2 representa i-tenths. Umamela indlela endiyibiza ngayo. So ngu-1 over 10 okanye ngu-10 to the power negative 1. Lena engu-1, elinani elingu-1 iza ngubani? Izawuba kwi-hundredths. Okanye ubuyafuna ungabhala 10 to the power negative 2. And then eli lokugqibela lingu-3 likwi-thousands, likwi-1 over thousands okanye 10 to the negative 3. Besifuna ntoni kanina? Besifuna uphendula umbuzo othi what is the place value of 3 in 654.213. So sifuna indawo ka-3 uba undawoni. So siyayibona kulaa nto uba indawo akuyo laa 3 zintoni? Thousandths place. So ukwenza ke ngokuba siyayiqonda nyhani le nto esiyifunayo apha, masiphinde sibhale la manali ngolunye uhlobo. So singambhala u-6 as u-6 hundredths. So plus 5 tens, so ngu-50 ke lowo, plus 4 ones. So ithetha ukuthini loo nto? Plus 4 plus, ukhumbula lokhu kukho la manani aphi angapha kwi-decimal point. So plus emva kwalapho plus 2 tenths. So 2 tenths plus 2 tenths plus 1 hundredths. Hundreds plus 1 hundredths plus 3 thousandths plus 3 thousand. So 3 over 1000. So okanye ubuyafunda ke mhlawumbi ufuna ubhala ngolunye uhlobo ukuze uqonde kakuhle uba nyhani ndiyayazi le nto endiyenzayo, ungabhala la 6 as 6 times 100 plus 5 times 10 plus 4 times 1. Yabo, ndisole ndibhale khale wrong ke pha. So plus 4 times 1 plus 2 times 1 tenth plus 1 times 1 hundredths okanye 1 over 100. And then ukugqibela ke ngoku ibe ngu plus 3 times 1000. So ngu-1 over 1000. So xa sibhala ngolu hlobo iyasichazela ke ngokuba inani ngalinye likweyiphi indawo na. So the 6
5 2. Siyambona u6 kuntoni kwi-100th place, so ngu-600. So 5 kwi-tens, u4 ukwi-ones, and then size kweli cala le-thousands, so u3 kwintoni ukwi-3000s okanye 3 ukwi-1 over thousands.